d'un grand guitariste de blues qui s'appelle B.B. King. Blue Boy B.B. King, donc qui est né en 1925 dans le Mississippi. La ville, c'est Itabena. Et donc, c'est peut-être le plus grand guitariste de blues du monde, avec Albert King, Buddy Guy, T-Bone Walker et d'autres. Donc, je vais vous faire voir quelques plans, tout ça. Donc, il a influencé plein de monde, Clapton, Mike Bloomfield, John Mayer, vraiment plein de monde. Et parmi ses titres les plus connus, on pourrait dire Paying the Cost to Be the Boss, The Trail is Gone, Sweet Little Angel, You Upset Me Baby, et voilà. Donc je vais vous faire voir quelques plans dans le style de B.B. King. Avec le premier motif, simple. Donc on est en La. La quinte, la tonique et la tonique. Très connu. Deuxième plan, par exemple, sur un Ré 9e. Voilà, il souligne souvent ses phrasés par des accords 9e. Comme ça. Voilà, sinon il utilise aussi des plans comme ça. Donc c'est la couleur B.B. King. Et sinon il utilise beaucoup le schéma qu'on connaît tous. Ce qu'on appelle le BB Box. La sixte. Donc il corrige beaucoup dans cette région-là. Contrairement à son alter ego Albert King qui joue plus sur la pentatonique mineure. Donc voilà, sinon il y a un tic de B.B. King, il utilise beaucoup le... Si on est en La dans un blues, tu vas jouer là. Donc sinon B.B. King utilise il joue sur une Gibson avec un fort tirant de corde 1152. Voilà, il a beaucoup de feeling, le vibrato est très important chez lui. Il fait comme ça.